Bonsoir à tous. L'historien a dit que les plus grands hommes ont vu le jour sous des humbles toits. Ces humbles toits, ce sont les toits de chaume que chacun de nous a quelque part sur les 247 857 kilomètres carrés, la superficie de la République de Guinée. Télémélé fait partie de la République de Guinée et ce que vous voyez là, ce sont les fils ressortissants de Télémélé à Conakry, qui sont toujours restés en harmonie et en transversalité, en horizontalité aussi, avec le terroir. C'est pourquoi chaque année, à l'occasion de la fête de Tabaski, ils se mobilisent pour aller fêter au village, sous la dénomination de ce que vous voyez et lisez, Dokin Télémélé. Cette année encore, nous sommes au rendez-vous et nous invitons tous les fils de Télémélé à se rendre à Télémélé à la faveur de la fête de Tabaski pour communier avec nos frères et sœurs qui sont restés au village, afin qu'ils sachent que notre nombril s'y trouve et que nous n'avons jamais coupé et nous ne couperons jamais avec eux. Cette dynamique est l'œuvre de nos frères qui sont là autour de moi et qui donc vont embrayer sur la mobilisation afin que Donkin Télémélé soit une grande fête. J'invite donc chacun d'entre vous à se tenir prêt et à rallier le village dans la convivialité et l'amitié fraternelle qui ont toujours caractérisé le comportement des filles et fils de Télémélé. Musiɓɓe, siɓɓe e yiɓɓe, menen ɓe ɓe yiɗon ɗoo, ko men jibinande Télémélé. E koɗolum, e koɗoli, e cuurum, e cuuri, ko ton men yalti. Ko men woni Conakry, ko on yejjintinaali men wondema ko ton men jeyaa. Ko ɗum waɗi hitaande kala, on yi'i ɓee sukaaɓe no mottondiri fii yahugol waɗa julde Donkin nden ka men Télémélé. Ko ɗum winndi ka t-shirt ɗi Donkin Télémélé. Awa hikka kadi ko yo mottondire, ko yo yahe. Kono kadi ɗii t-shirt ji moƴƴinaaɗi ko fayɓe ɓen itti e lakkere mum, moƴƴini ɓe yeeyude, wallitagol ɓe fii ko ɓe jokki kon fii ɓantal Télémélé, ko soodugol t-shirt ji ɗin. Hara ɗoo wo Télémélé o fow hara no jogondiri fii wallitagol dankitooɓe. Haray hiɗen torii mo kala e men kala ka hikkori yo heɓilo yaa waɗoya julde Donkin nden ka men Télémélé. Ɓurta en jogindirde, ɓurta en ñiiɓinde, ɓurta en kadi tabintinde, e ɓurta en kadi yiɗudegol ka men. Ɓay goɗɗo inni wondema mo kala haray cuuru mun no didaa nokku goo ka fulawa. Ko yo fulawa jeyaɗi. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, enen ɓiɓɓe Télémélé ɓen hay gooto e men yejjitaali wondema welo welo e njuuri e lankal e sukkar e saare nden yejjintinaali en wondema ko ton iwɗen. Awa ɗen yiltaade ton kadi fii ngoo lanjo fii e Donkin Télémélé. Awa, mbare ɲe, o mo tan na reto ɓeeki, Télémélé diinango, Télémélé préfecture nara, ina dangi Kindiara, i Télémélé nandi. Moxo ma langue be, a foniké, Ala ko moxo sa Donkin sali raba moxo ɲi. A ma sen fe Lagine kebe, a ma sen fe moxo bare ɲebe na xe lurna Fasamaxili, moxo talu fe Conakry, ma ɲexi, moxo nemu moxo bardema, moxo nemu moxo keddema. Nana toxi, hidime, foniké na xe toxi ki, e bare, e neɲi geru, e bara kuye fure tirindi, Ala ko, Donkin Télémélé xa findi ma laɲi belebele, kono a belebele, ba moxo tan siga fe, kono moxo sigi saye na xe fankeli moxo ɲi ne fan talumana. Awa nan saxe na fari, e bara e ha kobiri tongo e t-shirt yala. E ma keri fe, won birin la won hana t-shirt sara. Na xe beba, na xe sa Télémélé ba, birin ha t-shirt sara. Ala ko, e na hanna ba, e hanno na humma gagake. Hana mara, e wakili, kono, xe mu ma keri, won wa mana hon ma won hoɲi be, a famane, ndedi famane horo hode ba, E mane sembe makko laamu na non dina kono. Ŋanige fanyi du ira kyoki. Ha feere mun e be, i mu noma na ŋanige yiriwadi. Awa nana to mo bara pirin fili. Telimele die basa mare, la Guinée die pirin. Wo ŋa sara lan Telimele i donkin sali, wo ŋa findi Huluɲira ɲaxa ɲaxe. Awa, an badennu, an ɲa men, an men doni yante. Telimele den landi. An boni yende, an soroni yende. An bara karan ke, an bara se Conakry, an ye baara la yan. Mais an ma ɲina so kɔ. Wo le ka ke, donkin sali wo dankin sali. An ye, an di bolo di a ɲɔgɔn ma, pour que an ye wa so, an y'an kɔsɛ so, k'a yira Conakry mɔɔ la, k'a yira la Guinée bɛɛ la, k'a fɔ k'an ma ɲina an bara. An bara duman ye, an bara ye li le di, a ye sukara le di an bolo. An bara mɔlu sewa nan la. Mais an di se mun lala o kan. Dennilu men yante, hankili ɲuman y'a la, a bara lawudi ta ka t-shirt labɛn. T-shirt wolu, wolu ka kan ka san. Mɛlu yan, wolu y'a san. Mɛlu ye so, wolu y'a san. Pour que a nɔ wodi men lana rɔ, a di se a munafan sɔrɔ na. San men natɔ fana, men bara kɛ ten, o fana ye kɛ san natɔ. N'o tɛ, a di na gbɛlɛya. Mais an m'a fɔ Telimele dennu basa. La Guinée dennu bɛɛ kili ni Telimele, donki nin fɛ. An ye wasali kɛ, an ye wa ɲaɲa kɛ. Ba al k'a lɔn k'a fɔ, den kɛra foyi di. N'i m'i janto so la, i tɛ kɛ foyi. An janto ni Telimele ba an bara duman ye. An bara duman ye ɲa men kan, la Guinée duman ye wo ɲa men. Awa, an bara bɛɛ kili, an bara bɛɛ labɛn. An ye wa Telimele, an ye wa donkin kɛ Telimele. A di diya an na, a di kɛ sewa ni ɲaɲa di, a di kɛ latɛ ɲuman di, a di kɛ fana damuni ɲuman di, a bɛɛ ye. Mɛn ma wa ye, i di na i bolo kin k'a fɔ, ah, n'an tun k'a lɔn, n tun di wa Telimele. A kana fɔ an kɔ. Min, ko Amadou Julde Diallo mi innete, ko mo mi santu, ko mi journaliste, ko mi sifotooɗo kadi taarika. Miɗo noddi jamaa on Telimele fii donkin on. Min ko Nuhu Balde mi wiyetee, ko mi journaliste jo, ko min woni fondateur et administrateur général site guinematin.com. Haray ko mo mi Telimele, commune urbaine. Haray miɗo torii on, en fof yo en yaw Telimele waɗo en ton e juldeere donkin nde. Min ko Mamadou Aliou mi innete, ko Saare Kali woni ka amen. Ko mi marchand jo. Donc haray lan torii ɓiɓɓe Telimele ɓen fof. E fof maɓɓe gooto ittitaaka, haray meɗen torii ɓe fof yawgol ton tawtindira. Waɗen fetto. Min ka Diallo Mariam Sadio, commune urbaine, nan torii yo fof yo ar juula donkin Telimele o. Min invite fof yo ar ton. Min ko Philomène Bangoura mi innete, ko commune urbaine ɗo mi woni. Haray lan torii Telimele keɓe fof yo ɓe ar fii fetto donkin Telimele. Assalamu aleykum. Min ko Zouwariyatou Diallo Mousra Bowe, entrepreneur guinéen, PDG de Weli Jus Naturel Made in Guinée. Haray min invite on fof Telimele centre fii donkin Telimele, hooten ka men juula. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Min haray ko Bari Souleymane woni innde an nden. Haray ko ka sous-préfecture Saare Kali woni ka men. Haray miɗo toro jamaa Telimele on fof, yo en tumbode ka meɗen ton, waɗen ton donki on, inchallah. Assalamu aleykum, jamaa. Min ko Ceerno Mamadou, min innete ko commune urbaine woni ka men. Haray ko invité Telimele fof yo ar juulen ɗon donki on, waɗen donki on ɓay. Ko ɗum ɗon nafata en. Haray min ko Baye El Hadj Boubacar Ba mi innete, communément appelé LG, PDG Jeunette Night Club, la meilleure boîte de nuit à Télémélé. Men tori jamaa Télémélé, paykun e mawɗo, gorko e debbo, yo ar waɗa julde donki mon Télémélé. Parce que hikka, wota leetu sakko tulta. A yiyay ka yaali gila aduna tagi, gila aduna tawi. Parce que siga nde julde ɗo, a tawi ari haa hannde waɗaali. Haray jamaa Télémélé, paykun e mawɗo, fof no tora, no luttita. Yawgol waɗa julde donki on Télémélé. Hikka ko concours de DJ, min e PDG Guinée Matin on, ya, yiyo ton Télémélé. Football on kadi, e match de gala on, o yiyay kadi ko yaali haa hannde. Parce que ino doyen julde, ko ɓen fof joué ta match on, e le PDG de Guinée Matin. Donc, mayen e hoore welo welo, arten e jam, waɗen fête on. Ko nder 4 jours wonna yaade. Woten tultu ɗum ɗo hikka. C'est la meilleure occasion, ye yaw tumbodire yewten fii ɓantal ko meɗen Télémélé. Donc, fof hara noddita. Artiste ɓe men ɓen kadi Télémélé. Ɓe bus e maɓɓe yaha e Télémélé. Donc, are may welo welo moolanaango no ton. Wota tultu hikka sakko manka, parce que hiɗon anndi rowani, ɓe yahaano ɓen, ɓe jontino men goonga. Ndiyan Sadio no Conakry balɗe ɗiɗi. Donc, hikka kadi sa yahaali, a waɗataa feeto. Donc, moyen woɗen feeto Télémélé. On jaaraama jamaa Télémélé, ɓe weltani. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bachir Silla mi wiyetee, ko mi jibinande Kaylondi Dango, sous-préfecture Sogolo. Ko mi journaliste. Ceerno. Haray miɗo tori ɓiɓɓe Télémélé ɓen fof, wonuɓe Télémélé ka préfecture ton, wonuɓe Conakry, woni Kindia, woni Fria, woni e ɗiya préfecture ji kawtal Télémélé fof, yo en fof yen yahu ka meɗen juulen ton hikka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Min ko Amadou Julde Balde mi wiyetee, ko mi jibinande Santo. E ko mi winndoowo, ko mi jannoowo lekkol. Haray jamaa fof hino nodditaa fii waɗugol julde donkin on ka meɗen Télémélé. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Où est Bachir? Min ko Ismatou Baylo Diallo, ko mi commune urbaine. J'invite tout le monde à venir faire la fête à Télémélé. Merci. Assalamu alaikum, jamaa Télémélé. Haray mo bee kaka mum, min ko Ibrahima Sori Diallo, jibinande Buubuje, Kaba. Haray en fof ko en mooɓondir, jonnondiren juuɗe, yahen waɗen juldeere nden ka men. Fotinen ton ka juldeere. Haray jamaa on fof invitaama ta. Hay gooto tultude. Assalamu alaikum, jamaa julɓe. Min ko El Hadj Boubacar Diallo. Ko mi activiste e ko mi enseignant. En fait, min ko Fria mi jeyaa e sous-préfecture mo ɓe innata Soƴoore. Haray ko Kola woni village amen. E kadi non haray mi rappelay Télémélé ko tawde ko mi ngillaajo Keebu. Mo wowli fii Télémélé, wowlay fii Yillaajo Keebu. Haray miɗo nodditi jeyaaɓe Fria, jeyaaɓe Télémélé fof yo fottu Télémélé. Haray miɗen tori on, jamaa on, ko welo welo en fijay no fotiri, seeden no fotiri. Haray non wota on heggutu t-shirt ji ɗin no ɗo, fii en fiji en fof wonen valeur gooto. T-shirt ji ɗin no woodi à 70 000 francs. Haray fof no toraa yo ar ensemble. Assalamu alaikum wa rahmatullah.